السلام عليكم ومرحبا بجميع متتبعي قناة إسهام التربوي. في هذا الفيديو سنقوم بتصحيح نموذج آخر لمادة اللغة الفرنسية الفرد الثاني الدورة الأولى للمستوى الخامس ابتدائي. إذا نبدأ بالنص. J'ai une identité. Chacun d'entre nous est unique. Les éléments qui nous permettent d'être reconnus constituent notre identité. À la naissance, tout enfant reçoit un prénom et un patronyme. Le patronyme de l'enfant correspond à sa filiation. L'enfant porte le nom de son père, de sa mère ou les deux. Dans les 3 jours qui suivent la naissance, l'enfant est inscrit sur les registres de l'état civil du lieu où il est né. Cela permet à l'enfant d'avoir une existence officielle et d'avoir des droits, être soigné, aller à l'école, être protégé par l'État. Art 7 de la CID. On passe à la compréhension de l'écrit. Quel est le titre de ce texte? دائما عنوان النص كيكون في الأعلى. J'ai une identité. Le titre de ce texte est J'ai une identité. La deuxième question, quel est le type de ce texte? Coche avec croix la bonne réponse. واش هو un texte narratif يعني سردي يحكي أو لا un texte informatif كيعطينا مجموعة من المعلومات أو لا un texte injonctif يعني فيه كيعطينا مجموعة من الأوامر أو لا مجموعة من النصائح. إذا من خلال النص إذا فهو يحكي على l'identité de l'enfant. Donc c'est un texte informatif qui nous donne des informations à propos de l'identité de l'enfant. De quoi parle le texte? علاش كيتحدث النص. Donc il parle de l'identité de l'enfant. يعني كيتكلم على هوية الطفل. La quatrième question répond par vrai ou faux. L'identité, c'est tous les éléments qui nous permettent d'être reconnus. بطبيعة الحال هاد الجمل غادي نجاوبوا عليهم انطلاقا من النص. يعني غنشوفوا واش كاينه في النص او لا ما كايناش، يعني باش نقدروا نحددوا واش vrai ou faux. Donc بالنسبة للجملة اللي قريت tout à l'heure, donc l'identité c'est tous les éléments qui nous permettent d'être reconnus. Donc voilà, les éléments qui nous permettent d'être reconnus constituent notre identité. وبالتالي في الجملة الأولى غادي تكون vrai. L'enfant peut porter seulement le nom de sa mère. إذن واش كيحمل فقط le nom de sa mère? L'enfant porte le nom de son père, de sa mère ou les deux. يعني خطأ. À la naissance, tout enfant reçoit un prénom et un patronyme. À la naissance, tout enfant reçoit un prénom et un patronyme. يعني صحيحة. La 5e question, où l'enfant est-il inscrit après 3 jours de sa naissance? Dans les 3 jours qui suivent la naissance, l'enfant est inscrit sur les registres de l'état civil du lieu où il est né. On va écrire l'enfant. إجابة كاينة في النص. Est inscrit sur les registres de l'état civil
du lieu où il est né. La question suivante relève les droits de l'enfant contenus dans le texte. يعني شنو هما حقوق الطفل الموجودة في النص. Donc les droits sont être soigné, aller à l'école, être protégé par l'État. إذا الطبيب عنده الحق في التطبيب، عنده الحق في التعليم، وأيضا الحماية من طرف الدولة. Les droits de l'enfant sont être soigné, aller à l'école, être protégé par l'État. On passe à la grammaire. Détermine le type de chacune des phrases suivantes. Alors, les types de phrases اللي قريتو هما phrase déclarative اللي كتكمل بالنقطة، يعني كتكون فيها النقطة في la fin. phrase interrogative اللي كتكون فيها point d'interrogation في الأخير، يعني كتكون فيها علامة استفهام. دونك هذه c'est une phrase interrogative. اللي كتكون فيها point à la fin كتسمى phrase déclarative. وكاينه فراز اكسكلاماتيف اللي كتكون فيها بوين ديكسكلاماسيون، كتكون فيها علامه تعجب في الاخير. ولا فراز امبيراتيف حتى هي كتكون فيها علامه تعجب في الاخير. الوغ هنايا كيفاش غادي تفرقوا ما بين فراز اكسكلاماتيف و فراز امبيراتيف؟ لان بجوج بهم كتكون فيهم علامه تعجب. ديما لا فراز اكسكلاماتيف كتبدا ديما بكال، كوم، كو، او. دونك هنا بحال مثلا كيل بو ليفر، دونك هنا عندي كيل، دونك سي اون فراز اكسكلاماتيف. الا كانت عندي او حتى هي فراز اكسكلاماتيف، سي كلير اتسيتيرا. بالنسبه لا فراز امبيراتيف دائما تيكونوا فيها دي فيرب كونجوغي ا لامبيراتيف، يعني كتكون فيها افعال مصرفه في الامر. مثلا lisez le texte. Donc, le verbe lire, il est conjugué à l'impératif. Donc, c'est une phrase impérative. Yalla, on va dire la première phrase, le chat est malade. On dit un point à la fin, ça fait automatiquement, c'est une phrase déclarative. La deuxième, donne à manger aux bêtes. On dit في la fin عندي point d'exclamation وعندي واحد le verbe conjugué à l'impératif. Ça veut dire c'est une phrase impérative. La troisième phrase, as-tu déjà conduit un tracteur? هذه سهلة، علامة الاستفهام. C'est une phrase interrogative. هاد 6 نقاط على هاد التمرين ما خصكمش تضيعوهم لأنه سهل. Quel beau livre. Donc هنا عندي point d'exclamation وعندي لا فراز كتبدا بكال. وقلت لكم tout à l'heure ان هذوك لي فراز اللي كيتبداو بكال comme que et au ce sont des phrases exclamatives. Lisez le texte. Donc هنا عندي verbe conjugué à l'impératif، يعني مصرف في الامر، وبالتالي c'est une phrase impérative. Est-ce que vous avez bien entendu? علامة استفهام، point d'interrogation. Donc c'est une phrase interrogative. Le deuxième exercice. Transforme les phrases interrogatives suivantes en phrases déclaratives. يعني هنا عندي جمل اللي كتنتهي بعلامة الاستفهام طلبوا منا اننا نحولوهم لدي فراز ديكلاراتيف اللي كتسالي بالنقطه ماشي بعلامه الاستفهام. مثلا هنا عندي est-ce que tu sais conduire un tracteur؟ غادي نحولها لون فراز ديكلاراتيف اللي كتسالي بان بوين. دونك on va dire tu sais conduire un tracteur
اي بوان. ما تنساوش عندكم ديروا علامه استفهام في الاخر، نقطه، حيت فراز ديكلاراتيف ديما كتسالي بالنقطه. دونك هنا الا لاحظتوا شنو درت ملي بغيت نحول هاد لا فراز اون فراز ديكلاراتيف، حيدت اسكو يعني اللي كنطرحوا بها السؤال، وخليت فقط tu sais conduire un tracteur، يعني ما كنبدلوش، ما كنديرو حتى حاجه، حيت جوست اسكو يعني سهله. واخا غادي نشوفوا لا دوزيام فراز mangez-vous les oranges. دونك ici غادي ندير l'inversion ديال لو سوجي، يعني لو سوجي غنجيبو هنا و لو فيرب غنجيبو هنا. غادي نكتب vous mangez les oranges، vous mangez les oranges. وغندير بيان سور في الاخير غندير بوين، حيت سي اون فراز حولتها لون فراز ديكلاراتيف. La troisième question, réécris ces phrases suivantes d'une autre manière. هنا عطاوني دي فراز وطلبوا منا اننا نكتبوهم بواحد الطريقه واحده اخرى، يعني ماشي بلا ميم مانيير. دونك هذه سي اون فراز اكسكلاماتيف، وهنا عندي كوم il est joli ce tracteur. دونك ici هذه سي اون فراز اكسكلاماتيف. الي دونك الا لاحظتوا معايا هاد لي دو فراز، هنا عندي واحد لا فراز ما فيهاش لو فيرب، يعني جمله اسميه، وهنا يعني فراز نومينال. هنا عندي اون فراز اللي فيها لو فيرب، دونك سي اون فراز فيربال، يعني حنا غنكتبوهم دون اوتر مانيير. دونك هنا هذه الا كانت جمله اسميه غادي نحولها جمله فعليه، كانت فراز نومينال غنبدلها ندير فيها لو فيرب، خصها تولي فراز فيربال. هذه فراز فيربال غنرجعها فراز نومينال. اذا هنا اللي بغيت ندخل لو فيرب اتر، اذا شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا كوم سيت في اي بيل. اي بيل. وما نساوش نديرو بوين ديكسكلاماسيون. كوم il est joli ce tracteur، دونك هنا غادي نحيد لو فيرب وغادي نقول quel joli tracteur. كيل، شوفوا معايا راني حيتاش كيل كاينين بليزيور، ولكن علاش درت هاد كيل؟ لان تراكتور ماسكولين سينغوليي، دونك هذا ماسكولين سينغوليي مفرد مذكر، داكشي علاش استعملت هاد كيل. جولي تراكتور، كندير علامه تعجب في الاخير. La conjugaison maintenant conjugue les verbes suivants à l'impératif présent. Donc ici on a le verbe fermer, deuxième personne du singulier, la porte. Deuxième personne du singulier, tu, يعني بحال عندنا tu. Donc شنو غادي نكتب؟ tu fermes tu. Donc يعني بحال كاينه tu، ماشي غنكتبوها، غادي نديرو غنصرفوه ديريكتومون. fermes tu، هنايا e à la fin. ferme la porte. C'est clair? Ferme la porte, e à la fin, bien sûr à l'impératif. Aider, deuxième personne du singulier. Donc aussi هنايا tu، يعني إلا بغيت نصرف le verbe aider غادي نقول tu aides. E à la fin, aide-moi. Le verbe applaudir, première personne du pluriel، mais اللي تيكون première personne du pluriel يعني nous. Donc إلا بغيت نصرف هذا applaudissant. Deux S O N S, notre ami. Le verbe apporter, première personne du pluriel يعني nous apportons. O N S à la fin. Le verbe finir, deuxième personne du pluriel يعني vous. ملي كتكون deuxième personne du pluriel vous finissez. Deux S E Z à la fin, votre travail. دونك واضح. اذا هنا علاش غادي تعقلوا ملي كيكون عندكم deuxième personne du singulier tu. ملي كيكون عندكم premier personne du pluriel nous. وملي تيكون عندنا
deuxième personne du pluriel, vous. Ça fait donc on passe à l'exercice numéro 2. Écris les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. Donc les terminaisons, شنو هما les terminaisons ديال présent de l'indicatif؟ كاينه e, كاينه es, e, ons, ez, ent. Je, le verbe parler avec mon ami. Je parle, e à la fin. Il, le verbe manger de la viande grillée. Il avec s, yani terminaison ent, mange. Nous, le verbe sortir ensemble, terminaison ديالنا هي ons, يعني غادي نديرو sortons. Vous, le verbe vouloir consulter sa biographie, terminaison z, vous voulez. Tu, le verbe prendre, ce jeune homme, donc tu prends. C'est un verbe du troisième groupe, donc S à la fin. On passe maintenant à l'orthographe. Accorde correctement le verbe conjugué au présent de l'indicatif avec son sujet. Les terminaisons d'IL, verbe du premier groupe, E, ES, E, ONS, EZ, ENT. Ici, on a L avec S, arrive avec des cadeaux à la maison. Terminaison ENT. Le train passe la radio. يعني le train بحال عندنا il. E à la fin. Nous dormons à 22 heures. Donc ici, on va rajouter ONS. Tu, le verbe voyager avec tes amis. Tu voyages. ES. Vous distribuez des cartes d'invitation de mariage. Distribuer. EZ. Le deuxième exercice, accorde correctement le participe passé avec son sujet. Et le verbe copier la feuille, donc j'ai copié, on dit juste E accent, un dit verbe du premier groupe, les radis ndef l'auxiliaire avoir, donc radis juste, je vais rajouter E accent à la fin, la feuille. Tu as le verbe réunir les documents. Donc, le verbe réunir conjugué avec l'auxiliaire avoir, tu as réuni. Elles sont, le verbe sortir avant l'heure. Ici, on a l'auxiliaire être et on doit faire l'accord avec le sujet. Il a qu'un sujet pluriel, ما خصناش نساو s à la fin. مثلا هنايا sortir, donc غادي نكتبوا elles sont sorties, ولكن هنا عندي pluriel. Donc féminin pluriel, donc غادي نضيف e حيتاش عندي féminin وحيتاش عندنا pluriel يعني الجمع خصني نزيد s avant l'heure. ديما في l'auxiliaire être كندير l'accord avec le sujet. ملي ما كيكونش عندي l'auxiliaire être يعني كيكون عندنا juste l'auxiliaire avoir ما كنديروش l'accord avec le sujet. Nous avons le verbe voir une belle chatte. Donc nous avons vu une belle chatte. هنا عندي le verbe voir, c'est un verbe du troisième groupe conjugué avec l'auxiliaire avoir. يعني le participe passé, il reste le même. Ils sont, le verbe rentrer tard. Ça, c'est un verbe conjugué avec l'auxiliaire être. Donc, on doit faire l'accord avec le sujet. Ils sont rentrés. غادي نرجع هنا غنشوف le sujet. Le sujet, c'est un masculin pluriel. يعني شنو غنزيدو s. باش عندي الجمع. Il avec S, donc c'est pluriel, on doit rajouter ici S, tard. On passe maintenant au lexique. Complète l'article de dictionnaire suivant par sens du mot, l'entrée mot recherché, classe grammaticale, phrase exemple et définition. إذا دائما هذه الكلمة اللي كتكون en gras يعني كتكون باللون الأسود
القاتم يعني كتكون فونسي ça veut dire l'entrée يعني le mot recherché أو لا الكلمة اللي تنبحثوا عليها. ensuite ملي كتكون non féminin non masculin etc. donc هذه كتسمى la classe grammaticale. هذا الترقيم اللي تيكون عندنا واللي كيشير ليه هذا السهم هذه كيتسمى هذا لو سونس دو مو. دونك راه عندي هنايا في لي دوني سونس دو مو. ici دونك كيف ما كتشوفوا معايا هاد لا فلاش كتشير لهاد لا بارتي اللي هي ديفينيسيون تعريف. Donc, la partie, le chat et le jaguar appartiennent à la même famille. Donc, c'est une phrase exemple اللي وظفوا فيها الكلمة اللي كنبحثوا عليها famille. Donc, c'est une phrase exemple. On passe à la question suivante. Classe les mots suivants selon le tableau. Donc, on a les droits et les devoirs. إذا عندنا الحقوق والواجبات. يعني غنقراو هذا الشيء اللي عطاونا وغادي نشوفوا هل هو حق أم هو واجب. Respecter les amis, donc هذا واجب, c'est un devoir. Aller à l'école, c'est un droit. Lever le doigt pour prendre la parole, c'est un devoir. Être protégé, c'est un droit. Avoir un nom, c'est un droit. La production de l'écrit, regarde les images ci-dessous et écris 2 phrases dans lesquelles tu informes sur les règles de vie en classe. إذا هنا غادي نلاحظوا هاد الصور وغادي نحاولوا نفهموا كل صورة شنو فيها. إذا إلا لاحظتوا معايا لا بروميير ايماج هنا عندي لي زيليف اون كلاس يعني كاينين التلاميذ في القسم وكنلاحظوا انهم كيقوموا بالواجبات ديالهم يعني كيكتبوا اولا كيتبعوا مع الاستاذ ولكن كنلاحظوا ان التلميذتين كيتكلموا. دونك ايسي لا فراز اللي غادي نكتب عليها ne dérangez pas les autres élèves يعني ما خصناش نبرزطوا les autres élèves. Donc, بالنسبة la deuxième image, غادي نقولوا lever le doigt. Donc, lever le doigt pour prendre la parole. يعني خصنا نرفعوا الأصبع ديالنا باش ناخدوا الكلمة. 2. Complète le règlement de la classe ci-dessous avec les mots suivants. En classe, je dois mes amis. Donc, je dois respecter. mes amis. Respecter. Voilà. Je lève lorsque je souhaite prendre la parole. Donc, je lève le doigt. Je dois être poli. Je ne pas fort et je ne crie pas. Je ne parle pas fort. Donc, اللي بقات لينا جو دي توجور لا فيريتي. اذا دائما تنقولوا الحقيقه. بالنسبه لا ديكتي راه غديروها مع لو بروفيسور اون كلاس. اذا نكونوا قد انتهينا من تصحيح النموذج الاخر بالنسبه لماده اللغه الفرنسيه الفرد الثاني الدوره الاولى للمستوى الخامس ابتدائي. لا تنسوا الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم دائما كل جديد. اتمنى لكم التوفيق. الى اللقاء.